Let's get together and cheer our Lions to victory. Let's rally behind our team at the Cricket World Cup. We want a six! With Coca-Cola, the drink of togetherness. තමත් හොඳින් පුල් පහර ඉල්ල කරනවා ඒවර කෙටි පන්දු දුටුවාම නතර කරගන්න හැකියාවක් නැහැ ලකුණු 4යි driven away but takes the edge goes towards the third man boundary for 4 valuable runs for Sri Lanka අලංකාර පහරක් ඉතාමත්ම මැනවින් කල් මැන ඉල්ල කරන පහරක් එක්ස්ට්‍රා කවර් සහ මිඩ් ඔෆ් ක්‍රීඩකගේ අතරින් ලකුණු 4ක් ඉතාමත්ම හොඳින් පන්දුර බා ඉන්නේ දුර්වල පන්දුවක් ඉතාමත්ම මැනවින් කමල් මිෂාර ප්‍රයෝජන ගන්නවා ස්විප් කිරීමක් ෂෝට් ෆයින් ලෙග් ක්‍රීඩකයාට කමල් මිෂාර තමගේ අර්ධ ශතකයේ වාර්තා කරන අවස්ථාව ඉතාමත්ම වටිනා අර්ධ ශතකයක් ඒ වගේ ලකුණු දෙකක් ලබා ගන්නට හැකියාව ලැබෙනවා හරියාකාරව පන්දු යොමුව සාර්ථක නැහැ ඉතාමත්ම වටිනා අර්ධ ශතකයක් 7th over That is another good delivery, but lucky to get an edge. Going behind the wicketkeeper towards the bar. Sri Lankans. That was good delivery. Has he found the edge? He has. Yes. So Sri Lanka has lost their fifth wicket at 156. Let's get together and cheer our Lions to victory. Let's rally behind our team at the Cricket World Cup. We want a six! With Coca-Cola, the drink of togetherness.